Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan. Tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion nitu hatta Jesus Kristus. Adorakso pinaradi hata nitu hatta, jumulu mahita martangyang. Asiniroha madihamu dohot dame siat debata amata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatan itu hatta nagabi jamita di pertanyaangata nalaus epistel di minggu kantate 7 Mei 2020 imana tersurat di Kolose bidutolu mamukasian ayat 15 rodi ayat 10 pitu. Dengan mahujaha tu hita songonoma didok hatan itu hatta. Jala dameni Kristusima mangarajai di bagasan rohamuna. Aitu sido hamu di jou di bagasan sada daging. Gabe parroha mauliate mahamu. Gugun ma hatani Kristus maringanat di tonga-tonga muna. Mardongan sadok hapistaram mahamu. Masih ajaran. Jala masih paingotan. Marhiti-hiti akka edde pesalmen. Edde puji-pujian dohot edde partodion. Edde hokamu ma debata di bagasan rohamuna marroha hamoleateo. Jala nasa siulaon, manang dihata, manang dipabahenan. Saluhut naima, marhite-hite guarni Tuhan Yesus. Huhut madok mauliate tu debata ama, marhite-hite ibana. Imahatan itu hatta. Di hamu kadongan saha porsiaon, di guar apostel Paulus do, halak Kristen na di Kolosei, manusia baru. Ima molo di Alkitab di dok rupani. Jol manai baru. Molo di ayat 12 di dok. Akan naung pinili ni debatado nasida. Orang-orang pilihan Allah. Guarna pe na pinilit manang pilihan nate. Isarani parsikola. Halak Kristen na di Kolosei. Ima akan naung lulus testing. Manang naung lulus seleksi. Sehingga dinyatakan berhak menjadi salah satu murid di sekolai manang di perguruan ini. Molo di ITB langsung do di surat do di gerbang di pintu perguruan ini manang di sekolai selamat datang putra putri terbaik Indonesia. Itu rido di surat do rupani di si laho menyambut akayana kota na lulus testing manang na dinyatakan lulus tu parsikola ani. Jadi aka putra putri terbaik ma na masuk tu si. Hamu kadongan songonima nuaing rupani. Halak Kristen na di Kolosei di rajumi apostel Paulus mereka adalah putra putri terbaik. Hamu kadongan dos songonima hita. Dia dupan ni Tuhani dakkolan hal a Kristen na di Kolosei aka putra putri terbaik di adupan ni debata. Dakkolan na sida na pinili ni debata. Hita akan naung pinalua jalan na tinubus ni debata marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus targuardo hita akan na pinili ni debata. Kita ini hamu au sudi hita. Kita ini adalah orang-orang pilihan Allah. Kita ini adalah manusia-manusia baru. Jol manai baru do hita. Luar biasa teh kamang dohot tamu inang. Bohadu tutu tasadari do inuain. Pabua akan napinili ni debatado hita om. Sotuk-sotung odo pesadar hita di si. Aka pilihan do hita hape. Biasana molo lulus jala terpilit aka geleng ni pargeleng tu salah satu perguruan tinggi favorit na di Indonesia songon nataguari na kiningani isarana tu UI, ITB, UGM, mamitor di pabahe bedo di status na di media sosiali pabua na masuk geleng na tu perguruan ni. Atas nama si Anu, nomor ujian, nomor sekian dinyatakan lulus na itor di screenshot marupa ni kelulusan di geleng nai
Oleh hati mahasian ninda mahmuse mamitar di padinggan do status na rupa ni. Sehingga sudi maakadongan na makomen di statusi selamat ya, hebat ya, wah nggak nyangka doho tak respon na asing dope. Songonima jala taide dui rupa ni. Jangan-jangan hita pe bagian ni las ni rohasi songonido lulus gelekta tu salah satu perguruan favorit na adong di Indonesia, apalagi misalnya tu luar negeri. Itu artinya mereka adalah pilihan na pinilit ni sikolaima na sida sekian ratus, sekian ratus ribu na pengen sekolah tu si alai holang gelek taido rupane, holang geleng naido na dipilih. Soni mahita, bohado hia hita, tang bahenota di status story tai di media sosiali, pabuana pinili di batado hita HP, lubi-lubi na lulus tu ITB, manang tu UGMida. Luar biasa status tai. Hamwa kadongan, molo ta sadari do akan na pinili ni debata hita, tentu adong do tanggung jawab hobar tu pemilih to ni. Dus do do danak tanah terpilih nak itu salah satu perguruan favoriti. Molarang boy di pertanggung jawab pun ibana, pilihan nasahat tu ibanai, boy do di drop out manang DO ibana sian perguruan ni. Ia sui dikeluarkan, tidak terhormat. Alani asa unang sahat tu si iko patuduhonon ni ibana do pabua na pilihan ibana marhite na belajar sungguh-sungguh, asa dapok nilai na dinggan, bahkan dia ka pilihan si songoni, dia ka sekolah si songoni, perguruan tinggi si songoni, nga adong standar minimal di bain. Jadi iko berjuang jala iko dipertanggungjawab pun si mahasiswa idui, ia nak kota na terpilih nak kiningani rupani. Bohame ibana asa dapot nilai na dinggan, batu tu iko belajar sungguh-sungguh. Jala iko lulus ibana ditikina songon naung ditotuhon. Tang boy songon dia kapar sikolaan manang di perguruan tinggi na asingi. Boy rupani gabe 10 tahun, oh di sidang boy. Nga adong standar minimal di bain na sida. Songonima akan naung pinili ni debata. Adong do tanggung jawab ta. Na ikon ulah honota. Jala si perjuak konota. Dia may akamang dohot tamuinang. Ya salah satu na ima songon nanidok na dibagas sa trupukon. Parjulu didok. Dami ni Kristusima mangarajay di bagasan rohamuna. Tagaris bawah hida kamang dohot tamuinang mangarajay memerintah. Nasalilingon isedo na mangarajay rohatta. Manang ahado na mangarajay rohatta. Sadar manang nasusadar hita kamang dohot tamuinang jujuk do hita dirajay pikirata. Arong dojol mau dirajai pamanganna. Nunga say di orai, alay say di sohali, say ditutungi sa tabi. Tuak ka na manutungi. Unang alangin na, say di alangi. Akhir na buha. Iba na sa diri marupani na mangay. Arong dojol mau dirajai hati-hati na, para hati-hati. Para hati-hati dui, inna rupani. Adong doon na dirajay pakna. Say holan na lao. Say holan na meret. Dakya betah di jauh. Igabe manusia jarum super maibana. Jarang di rumah. Suka pergi. Dikit-dikit lao. Dikit-dikit lao. Hola dungo itor lao. Lao modum mulak. Dungo lao muse. Adong do songoni. Adong do muse dirajai tanganna. Dirajai hepeng. Itor marara si malolong na merida hepeng. Pak ni manuk patureng-reng. Marara mata mida hepeng. Anggo dirajai inata manang amata ngasom haliat he. Dirajai inata di bana inna.
Ahado petahe na mga rajay hita na salilingo. Ra boy dui macai bahata te. Halai saunari didok hata nitu hata, didok jamitaon, dame ni Kristusima na mga rajay di bagasan rohamuna. Dame ni Kristus duda, dang dame songon na ditanoon. Anggo dame na ditanoon, idaw dui songon na dame, hape gaor do. Dus dui songon na lauti, anggo di permukaan tenang dui daun. Hape ditoru di dasar lauti, marputor-putor. Songon na dame do idaw siya duru keluargai. Hape na genjatan senjata do, amat do hotinata. Lapatan nadang marbadai, aladang masyat loan. Arong do songon niate. Jadi genjatan senjata na siderupa ni, tidak saling menembak. Hamuak kadongan sahapor seaon. Na mangihu didok, gugun mahata ni Kristus maringanan di tonga-tonga muna. Perkataan Kristus tinggal dengan limpahnya di antara kamu. Jadi akan napinili ni debata, iko sayhata ni Kristus nama, na tinggal manang na maringanan di bagasan nguluna. Mardongan sadok hapistaran, masih ajaran, jala masih paingotan. Unang di bagasan haoton, marhite akka edde pesalme di dok rupane, edde puji-pujian doh taka edde partodio. Boydo hita masih ajaran, boydo masih paingotan, alai di bagasan ima, di bagasan edde pesalmen, edde puji-pujian dohot edde partodion, unang mamarhite-hite akka bahasa naso membangun, bahasa naso mendidik, dohot pikiran na say paju roha. Dak salah masih ajaran, dang salah masih paingotan. Alai marhiti-hiti akka edde pesalmen, edde puji-pujian, dohot akka edde partodiom ma. Ido didok hatan itu hatta. Jalan nasa siulaon manang dihata, manang dipabahenan, saluhut naima marhiti-hiti guarni Tuhan Yesus. Huhuk madok maulihati itu debata ama. Jadi nasa siulaon, manang dihata, manang dipabahenan. Iko marhiti-hiti guarni Tuhan Yesus. Ido ukuranna, ido patokanna, guarni Tuhan Yesus. Jadi boydo halak mangula siulaon, boydo halak madok sidohononna, alay dang dibagasan guarni Tuhan. Segala sesuatu yang kamu lakukan dengan perkataan atau perbuatan, lakukanlah semuanya itu di dalam Tuhan Yesus. Sambil mengucap syukur oleh Dia kepada Allah Bapa kita. Jadi, taulah masiulaw tay, tadok masidohonot tay, di bagasan guarni Tuhan. Aka omma amang inang siulaw ta, songon aka naong pinili ni debatahita. Boha, mauldoy, taalusi mati di bagasan rohat tabi. Amen. Martangi yang mahita. Moliate madiho Tuhan, dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai jala paurat di bagasan rohanami bi. Asa di parbuiho katami parbui na denggan parbui na tonggi. Di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amen.